kei zong ka ki-ap a, Pasian in ah bang hong pia hiam cih leh, thudang i gen nop tampi tak om napi, ahi zongin ah i nuntakna sungah khamuang in ah i om takpi hiam cih tuni in ah tua kammal genkhawm ding hi hang. Bang hang hiam cih leh zing ciang thai ciang bang piang ding cih thei lo hi hang. A diakin ah tukum sungin ah zong tampi tak i pawlpi in ah haksatna kituak hi, dahna kituak hi. In ah i pawlpi sung bang mi tampi takin zong lamdang sa zong om kha ding hi. Ahi zongin ah i nuntakna sungah hih bang i tuah haksatna pen tu sung teng Pasian in ah bang phawksak lai hiam cih leh, ei Salom pawlpite pen Pasian in ah 2026 sungah a lamdangin na hong semin, i pawlpi sungah zong khanlawhna hong tungsakin, i pawlpi sungah a lamdang Topa nasepna kimu in, Topa hoihna tampite mu a, thupha tampi takte i san theih nadingin ah Pasian in ah hihte khempeuh hong tuaksak hi ci-in ah ken ka upna ahi hi. Bang hang hiam cih leh ei thu um mite pen thupha i san theih nadingin ah Pasian in ah hong sin phot ahi ve. Pasian sungah i lungkim theih nading, i lungdam theih nadingin ah thupha i san ciangin ah Pasian i taisan khak loh nadingin ah Pasian in ah eite hong sinsak hi. Tu laitak i tuah lungkhamna, singimna pen thupha i san ciangin ah tua i thupha san pen kip in ah Topa tungah lungdam i koh kik theih zawk nading, Topa nasepna thakte i muh kik theih zawk nadingin ah Topa in hong sinsak hi ci-in ah a thakin zong tua ka phawk a. Tua mah bangin ah tuni in ah hih sung nusan ah sanggam ginnote zong i sanggampa nusiatna hangin ah Pasian in ah eite innkuan sungah i siat nading hong gelsak hi lo a, ei mimal mahmah i nuntakna mahmah zong a thakin Topa hoihna i muh zawk nading le i nuntakna mahmah zong Topa a dingin ah kipiakhia in, Jesu Khrist Gunpa Topa sangin ah khamuang a i om theih nadingin ah Pasian in ah a hoih pen le a hoih zaw in gelsak hi ci-in ah tua zong kong gen nuam lai hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang gen nuam i hi hiam cih leh, thulu nih i gen nuam a, dina kong cihna sa om mah bangin ah a masa in ah i nuntakna sungah khamuangsa i om nading tua thulu khat i gen nuam hi. Tua le khamuangsa piangthak i cihte i nuntakna i telsa zong om ding, a tel nai lo zong om ding ahih manin ah piangthak mi le piangthak lo mi i kitel theihna pen tampi tak lakah tuni in ah thu nih kong gen masa nuam hi. Tuni in ah piangthak i cihte khatna, i pianthak ni pen Jesu Khrist Gumpa Topa sangin ah Kha Siangtho ciaptehna i ngah ni pen, tua ni pen i kha zong muang mahmah hi. Khamuanna za a za kinei hi. Tuma in si pah leng vangam ka tung ding hi ci-in ah tua khamuanna za a za kinei hi. Tua hi ciangah tuni in ah khatna ah hih sungah kihelte ahi zongin, online pan a ente khangnote, na nuntakna sungah khamuanna za a za na nei lai, na nei nai hiam? Sih ding khawng i lau lala hiam? I mailam hun ding tawh i patautau lai hiam? Tuni in ah khat kisit khawm ding hi hang. Khamuanna za a za i neih nai kei leh tuni a thakin ah Kha Siangtho in ah na nuntakna sungah na hong sem ngiat ta hen. Bek tham lo in ah piangthaksate koi danin kitel lai hiam cih leh mawhna sungah nuamsa nawn lo uh hi. Tuni in ah Pasian deihna tawh a kituak lo nuntakna, nekna, dawnna, kampauna, nuntakna, mawhna sungah nuam na sa lai hiam? Tuni in ah mawhna sungah nuam na sak lai leh pen i nuntakna khatvei kisit kik kul ding hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho i neih khit ciang tua Kha Siangtho pen siangtho ahih manin i nuntakna sungah tua Kha Siangtho hong ten ciang mawhna hong mudahsak hi. Mawhna hong kihsak hi. Tua khit banah mawhna semkha, bawlkha, paukha phial leng zong tua i paukhak, i sepkhiatna hanga hong kisiksak mahmah hi ve. Tua hi ciangah tua nuntakna sungah mawhna sung khawngah nuam i saksak lai leh pen piangthak nai lo hi kha ding i hih manin, tuni hih thu nih tawh i nuntakna ah a kisittel thei dingin ah Topan eite thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho bang teng gen nuam lai ka hiam cih leh, Rom laikhak a lian 5 a neu 12 sungah bang na ci hiam cih leh, mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bangzia in mi khempeuh tungah sihna a hong tung hi, ci hi. Hi in ah i nuntakna pen dina gen khit hi hang, ei khut sungah khat zong om lo hi. Ei i hih theih, ei i husan theihna pen ei khut sungah om lo a, Pasian khut sungah om ahih manin, tuni in ah i nuntak lai mahin, i thahat lai mahin, i khangno lai mahin, hu i san theih lai manin ah tuni in ah tua Topa hong sepsaknate muang in ah i up ding thupi hi. Lai Siangtho sungah bang om hiam cih leh, ken sin ung ciangin ah ka gen theih zel bang om hiam cih leh, leitungah a teacher penpen in ah sihna hi na ci zel kei ve. Lai Siangtho sungah zong na gen hi. In ah khangnote tungah i zi neih ding, i pasal neih ding pen teacher het lo hi. Tu laitakin ah a teacher hi leh pen pasal nei, pasal deih mahmah, zi deih mahmah, a nei nai lo zong hon khat om ei ve. Hi in ah i zi neih ding, i pasal neih ding pen teacher lo hi. Tua mah banga US gam leng takpi ding, Aussie leng takpi ding cih pen UN card i neih hang zong teacher tuan lo hi. Tua mah banga hih sungah zi nei khin, pasal nei khinte zong, zi i neih mana, pasal neih mana, tanu tapa suan le khak nei ding cih teacher lo hi. In ah Pasian i khut sungah om hi. I gen nop in bang om hiam cih leh, leitungah a teacher na khat zong om lo hi. Leitungah piang takpi ding hi, hih pelmawh ding hi cih a teacher na khat zong om lo a, ei zong in ah i luahsuk mawhna hangin ah, Adam pan i muahna hangin ah, tua hih Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, a cih. Mi khat a cih in kua hiam cih leh, Adam i mawhna a genna ahi hi. In ah leitungah Adam i mawhna hangin i pumpi pen si pelmawh ding hi. Ei zong in ah i kha pen a piangthak na hih leh i Pa tawh mangkhawm ding a, ei zong in ah a piangthak lo mi khat na hih leh tawntung sihna sungah pen ut zong ut kei zong pen i pai loh pelmawh ding hi. Tua hi ciangah pen a kisi hamtang ding i hih manin ah, i sih ma in ah tua Topa hong sepsaknate a sangkim thei dingin ah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua hi manin ah tuni in ah ei thu-um mite sungah bang om hiam cih leh, mi tampi takte tu laitakin ah leitungah haksatna, nek ding dawn ding, a tuamtuam, a tuamtuam bawl theihna tampi tak tuate om hi. Hi in ah mi pawlkhat pen a nuntakna a kha a dingin ah awlmawh lo in ah leitung a ding, a gilpi a ding bekin buai-in, tu laitakin ah Pasian thu a don lo mi tampi tak om hi. Tuni in ah sanggamte hih sungah omte, a diakin ah khangnote zong gen nuam lai hi. Hi in ah i khangno lai mah in ah tuni in ah Topa maipha zong ding hi hang. Hi in ah Topa maipha i zon ding pen thupi mahmah hi. Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, Matthai a lian 16, a neu 26 sungah, mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam, na ci hi. Tuni in ah leitung na khempeuh nei phialin, ut bangbang nei in ah, i deih bangbang nei phialin, ei zong in ah i kha khamuanna nei lo a, Jesu Khrist Gumpa Topa i sankhak kei leh, tua i neihna khempeuh pen a kinusia mang ding hi lel hi. Tua hi ciangin tuni in ah leitungah sum i thalawh kawm mahin, na i sep kawm mahin ah i nuntaknate kisit in, kei pa kei nu ka kha a muang takpi hiam? Kha Siangtho ka nei takpi hiam? Jesu Khrist Gumpa Topa ka sang takpi hiam ci-in ah i nuntakna ah i kisittel theih nadingin ah Topa in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hi in ah tu tungteng nunga Agape pawlpi ah thugen khat ahi, US pan pai bawlung sui ding hong pai, Mangno a cih, tuate unau i thugen pen thupi sa mahmah kei ve. Tua pan bang na ci hiam cih leh, tua a thugenna sungah, a tom a kong la ding a, Pasian hehpihna tawh ko unau pen bawlung ka siam mahmah uh hi, ci hi. Tua leh pen a naupa bang pen a diakin ah bang hiam cih leh, tu laitakin ah US gamah, bawlung tawh kisai ah a sang penna mun a tun theih nadingin ah academic ah a kimawl a naupa hi. Hi in ah aman bang na gen hiam cih leh, mipite tungah, ka nau pen, ko unau pen Pasian thupha tawh bawlung lamah Pasian in ah thupha hong pia a, zong mite adingin zong thupha ka hi uh a, Pasian hehpihna tawh medal ahi zongin ah a tuamtuam pahtawina tampi tak ka ngah uh hi, ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, hih sunga pahtawina ka ngah khempeuhte uh pen ka nusiat mang ding uh hi lel a, na ci hi ve. Hih sunga ka ngah uh pahtawina khempeuh pen leitungah ka nuntakna uh bei leh ka nusiat ding uh hi a, ei zongin ah Pasian hehpihna tawh Jesu na nei kha ka hih manun ah ka nuntakna ka ngah khempeuh ka nusiat hangin ka kha uh pen Pa kiang tung ding ahih manin ah lungdam mahmah hi ung, ci-in ah tua khat na pulak hi ve. Hih pen ken hisa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh leitungah i neihna khempeuh tu-in ah ei teng bang zenzen in ah a si bang hi leng tu laitakin ah i iplah mahmah, sum leitawi lianga, mate thalawh lianga i lei i phongte zong i nusiat ding ahi hi. Sum leitawi lianga i nei i lei nupite bang i lei i suai nikte zong i nusiat ding ahi hi. I aw i khaw i khite i zongin ah a tuamtuam i neih i mawtaw nate khempeuh pen vantungah kikeng thei lo hi. Tua ahih ciangah pen tuni-in ah i nuntakna sungah khatna i theih dingin ah i kha adingin ah i ngaihsut ding kisam mahmah hi. Tuni-in ah nang piangthak khin na hih leh zong a piangthak nai lo i tate adingin, i sanggamte adingin ah thu i ngetsak huai a, tua mah bangin ah ei mimal mahmah zong piangthak lo i hih khak ding pen lauhuai ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah piangthak a khamuanna za a za i neih theih nadingin Topa in a thakin eite thupha hong piaksak ta hen. In ah tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh, Tua le piangthak in ah vangam i tun theih nadingin ah ei i leitung nuntakna, i pilna, i siamna le ei hoihna tawh vangam a kitung thei ding hi kei a, ahi zongin ah kua hiam cih leh tua lampi khat ahi Jesu i up ding a kisam hi. Jesu bek in ah lampi ahi hi. Johan a lian 14 a neu 6 sungah bang na ci hiam cih leh, Jesu in amah kiangah, keimah in lampi ka hi a, thumaanna le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiang kuamah tung thei lo ding hi, na ci hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i suan ding le i nuntakna sungah tua lampi i tel mahmah dingin kua hiam cih leh tuni-in ah Jesu ahi hi. Jesu eite tang ding hong si hi. Ei mawhna tang dingin ah amah mimawh hong suak a, ei sih tang dingin hong si-in, ei zongin ah tua i Topa Jesu pen sihna in len zo loin ah ni thum khit ciangin ah hong thokik tua i Topa ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah tua Jesu Khrist umin, Jesu Khrist in ka Gumpa, ka Topa hi ci-in ah tuni-in ah i up a i san naknak leh pen tua ni pen hotkhiatna i ngah ni ahi a. Tua ciangin ah tua Jesu i san khit a, i ngah khit a kipan pen Kha Siangtho tawh hong kiciamteh ahih manin, tuni-in ah i nuntakna sungah thu masa i gen nop in ah, khamuangsa in om in ah, khamuanna za a za nei-in, i nuntakna sungah leitung nate sangin ah tua i kha ading a thupisak, i kha adingin ah nambat khat a koih a, a kalsuan thei dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni a kipanin ah Kha Siangtho in ah eite hong hopih ngiat ta hen. In ah tua khit ciangin ah tuni-in ah khat a tawpna kong gen nop in ah bang om hiam cih leh, i pianthak khit ciangin zong, Jesu i deih khit ciangin zong, leitung i nuntakna sungah haksatna tampi tak kituak toto lai hi. Dahna zong tampi tak kituak hi, lungkhamna zong kituak hi, mangbatna zong kituak hi. In ah ei khat veivei ciangin ah ei mihingte i puak zawh loh zah dong phial dingin ah haksatna zong i tuak khak hun om hi. Ei zongin ah tua haksatna i tuak hun ciangin ah tuni-in ah i tunpih nading khat om a, tua kua hiam cih leh Jesu khephung ah tunpih ngiat ding hi hang. Amen. In ah Matthai a lian 11, a neu 28 panin ah 30na tua kong sim ding hi. Hih sung mun sanah bang na gen hiam cih leh, nasemin van gik pua-in a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Bang hang hiam cih leh note kong sut ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mahmah ahi hi, ci-in a genkhia hi. I simkhiat kammal tungtawnin ah Topa'n a thakin eite tha hong guan ngiat ta hen. Tuni-in ah na nuntakna sungah tua laitakin ah leitung i ci le sa ngaihsutna tawh hi leh thanemhuai mahmah hi. Dah kei un, kap kei un bel hong ci lo ding hi ing. Bang hang hiam cih leh kei zong tu kum mahmah sungin ah, haksatna tampi tak ka nu i hong nusiatna hangin ah haksatna tampi tak kituak hi. Tua ahih manin ah dah mah ding hi hang, zong kap lel ni. Khat veivei ciang maw, a nawngkai pen bang hiam cih leh kap suak pipi a i ki-imte ta pen a sawtna ciang i awm sungah dim in ah maw, in ah sawt veipi kipukha zaw ahi ve. Tua ahih ciangin ah na kah a suak leh zong kap ziahziah lel in, na khetui teng luang khesak mang lel in maw, tua pen a thakin ah hong gen nuam in, ken zong ka sin ahi ve. Ei khat vei ciangin ah pasal kei manin kap kei ning ci omte ta in ah i lunggim lel e maw. Ei zongin ah kah hong suak leh deihtakin ah kap lel inla, ei zongin ah kapkap lo ding hi hang. Amen. Lungneuneu lo ding hi hang, thanemnem lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah eite adingin ah mailam ah hoih pen hong gelsak hi. Tu laitakin ah i nau khual i nusiatna, i dina i genna om mah banga Pasian in ah a bang dia hih pa ka nau mahmah kum tawm lai bang nusiasak sese hiam ci-in ah ei lam pan zong dotna om kha ding hi. Ei zongin ah i tel zawh loh thu tampi tak om ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh na mailam adingin, note adingin ah gelna hoih ka neih lam pen kei bekin ka thei hi ci ahih manin, tuni-in ah dina a tungah James laikhak sungah i simna om mah bangin ah Topa tungah lungdam ko zaw ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa tungah lungdam na ko ko lecin maw, tu zawh kum nih kum thum ciangin ah Topa hoihna thak phawk kha ding na hi ve. Kei bang pen khat teci kong pan nop in ah, ka pa pen, amah pen, hong nusiat pen lockdown sung deuh ahi ve. In ah lockdown sung in ah, ei hang lockdown kihon kik sungah ka pa nong nusia e. A tua laitakah ei zong pen haksa kisa hi, bang hang hih lockdown sungah nusia sese, Topa bang deihna nei na hiam ci-in ah thu ka nget ciangin ah Pasian in ah, Rom laikhak a lian 8 a neu 28 hong pia hi ve. Hi in ah tua sung bang ci hiam cih leh, ka it ka tate adingin ah mate na khempeuh a hoih lamin ka piangsak hi na ci ahi ve. Tua mah bangin ken tua kammal ka ciapteh a kipan ah ka ngaihsut toto leh, Ka pa in pen tua hun laitaka hong nusiat pen ka ngaihsut kik ciang a hoih zaw na hi ei ve. Tua hun lai nusia kei le pen ko khua Pidawta bang pen i theihsa hi. Khua teng kihaltum mang ei ve. Inah tua laitaka ka pa nusia kei le ka pa bang pen amah thagol e, thagol inah zong a gik mahmah khat ei cianga pen galtai ding ci leng ka pa tawh haksa mahmah ding e. Ei zong inah ka pa pen tua laitak nusiat pen kote a ding inah Pasian inah a hoih zaw le ka pa ngiat a ding zong Pasian inah a hoih zaw hong gelsak na hi hi e. Inah tua ahih manin tu laitak inah i nau zong leitung lam pan inah thum kha ding hi hang, ei zong inah tuni a kipan thum kei ni. Pasian inah gelna hoih nei ahih manin a sawt loin Topa hoihna thakte mu ngiat ding hi hang. Amen. Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua ciang inah i gen nopna bang om hiam cih leh mihing i hih manin haksatna nei hi hang, lungneuna nei hi hang. Tua i haksatna khempeuh pen Pasian kiangah Jesu khephungah tunpih ding hi hang. Ei khat veivei ciang inah i haksatnate, kim le paam, sanggam u le naute tungah zong i tunpih zong om hi, tua zong sia kei, siate tungah zong i tunpih om hi. Inah siate tungah nong tunpih vua le zong ko thu ngetsak thei ciang ding hi ung a, note tungah mate hinah na vai uh zong hong pihsinsak thei khol lo ding kei ve uh a. Inah khat veivei ciang pen mihing tungah i tunpih pen a hoih hun sang inah a hoih lo hun na tamzaw hi ve. Pawlkhat pen hong huh dinga i lamette pen tua i haksatna i gen pen inah hong huh cih thada inah ei neu muhna khawng nei zong pawlkhat om hi ei. Inah tua i haksatna pen hong ki-imsak khol lo inah a tuamtuam khawng kigensak thei ei ve. Tua i ciah pen mihing tungah i tunkhak le maw, lungdamna cih thada inah maizumna khawng tawh kibehlap thei e. Tua i ciah tu laitak inah sanggamte, ginnote i haksatna Topa tungah tunpih ding hi hang. Topa in a hoih penpen hong phisinsak ding hi. Topa in tha hong guan ding hi. Mihingte dinah i kicihna om mah banga ko tuni inah tha kong piak uh ni khat ni nih ciang ahih leh hi ding a. Ei zongin tua Jesu khephung na tunpih leh tua Jesu inah eite a ding inah Kha Siangtho hong pia khin ahih manin Kha Siangtho inah na dah hun ciang inah lungnop sinnopna tawldamna Topa in hong piaksak ngiat ding hi. Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. I haksatna khempeuh taktak hong gualzawhpih thei pen i Topa ahi hi. Tukum sung pen ei Salom pawlpi pen hampha mahmah hi ve inah i siapa tungtawnah i ngah bang hiam cih leh ka kha tha bek tawh ci ei ve. Tua i ciangah tua Kha Siangtho nei khinta i ciangah hih leitung na haksatna khempeuh pen ei tha tawh zo kei kha mah ni, ei zong inah Kha Siangtho in hong zawhpih ding hi lel hi. Halleluiah. Tuni inah nang tha tawh na zawh loh khempeuh pen Kha Siangtho inah hong zawhpih dingah a lamdang tak inah Topa hoihnate zong mu toto lai ding hi hang ci inah thak inah kipulak nuam lai hi hang. Philippi a lian 4 a neu 13 ah bang na ci hiam cih leh Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi na ci hi. Hih Paul inah hih kammal pen koi ah na at hiam cih leh hih at laitak pen amah thongkia hi ve. Thongkia, thongkia bek tham lo amah pen Pasian na ministry a sepna kawm mah inah mite i simmawhna zong thuak ahi ve. Tua ciang inah a tuamtuam haksatna nek ding dawn ding a tuamtuam haksatna tampi tak a thuak ahi ve Paul bang pen. Inah thahna khawng zong a thuak, vuakna khawng zong a thuak inah khatvei bang pen Lai Siangtho sungah khuapih mite in Paul a deng lup uh ci ahi ve, a that lup uh ci. Ei zong inah Pasian inah Paul i nuntakna na kem lai ahih manin amah pen na si lo. I gen nop inah Paul inah hih kammal a gen laitak pen amah zong haksatna tuak lo na hi lo hi. Haksatna tampi kawmkalah hih haksatna khempeuh i zawhzawh nading inah tua Jesu inah Kha Siangtho vangliatna Khrist tha tawh a gualzo ding ka hi hi ci hi. Tuni inah leitung a thi ni tawh i zawh loh ding zong tampi tak om kha ding hi. Ei zong inah Topa kha tha inah hihte khempeuh hong zawhpih ding a Topa hoihna thak mu ngiat ding hi hang ci inah a thak inah i Topa min tawh tha kipia nuam lai hi hang. Tua khit ciang inah a thupi mahmah a tawpna i gen nop in bang hi om hiam cih leh, nina kong genna om mah bang inah tuni a kipan inah i dah hunhun, i haksat hunhun, i lungneu hunhun a sawt lo a ginno zong pen sanggam u le nau kuamah zong paizo khol nawn lo ding hi. Ko mahmah zong siate zong paizo tawntung khol lo ding mate hinah ko kong pai nop uh hang inah nang zong hun hong pia lo mai thei maw? Inah tua i ciangah pen kiompih zo tawntung khol lo ding ahi ve. Ei zong inah eite tawh hong omkhawm ding hong pia Pasian inah bang pia hiam cih leh Kha Siangtho hong pia ahi ve. Tua khit ciang inah Pasian pen bang hiam cih leh Emmanuel ci ahi ve. Emmanuel a cih bang hiam cih leh eite tawh hong omkhawm den Pasian hi na ci hi. Tua khit ciang inah dina i sak la zong pen ken a mal hoihsa kei ve dina kong gen nop tampi tak dina i sak la sungah zong tampi tak om khin inah tuni inah nang guak bek na om ciangin online pana hong sanggamte zong, US a omte zong inah, Kawlgam a omte zong inah tuni inah i nau nusiatna hang inah tuni inah thanem mah ding hi hang. Ei zongin ei guak bek i om ciang inah Pasian khatna kei tawh hong omkhawm hi ci inah i phawk tawntung ding kisam hi. Tua khit ciang inah tua i haksatna khempeuh pen dina i cihna om mah bangin Pa kiangah tunpih ding hi hang. Lai Siangtho sungah bang na gen hia leh, nasemin van gik pua in, a gim mi khempeuh aw ci ei ve. Tu laitakin ah i van gik tua hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i van gik khempeuh bang ci hiam cih leh, ka kiangah hong pai ta un, note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi ci hi. Topa kiang na tunpih leh mihingte i kipiak theih loh, mihingte pilna siamna tawh i piak zawh loh lungsim tawldamna Topa in hong pia ding hi. Tua khit ciangin ah keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin ding un. Kei pen kiniamkhiatin nem hitkhiat ka hih manin ka kiang uhah na tawl uh a dam ding hi. Amen. Tuni-in ah i dahna, i lungkhamna khitui khempeuhte Topa kiang na tunpih nak leh Topa in a thakin thupha hong pia ding a, tua i dahna khempeuh pen lungdamna tawh hong laihsak ding a, i dahna khitui a luang khempeuh a sawt loin Topa in lungdamna khitui tawh Topa in hong laihsak ding hi. Tuni-in ah Topa in na hong sem ding a, dina i gen masak om mah bangin i nuntakna sungah khamuanna za a za nei-in Jesu i nuntakna i neih taktak nak leh, tu laitakin ah samsiatna tawh kibang khansihna i cihte khempeuh zong khansauna tawh hong laihsak thei i Topa ahi hi. I beng sungah, i bawng sungah a hoih lo natna satna, a hoih lo a tuamtuam, Pasian deihna tawh kituak lo nekna dawnna sepna cihte khempeuh panin ah suahtakna hong pia thei Jesu ahih manin, tuni-in ah Jesu na neih nak leh Topa in i nuntaknate hong khel ding a, Topa in i nuntakna hong khel bek tham loin ah i innkuan sung, i minam sung, i pawlpi sung mah Topa in hong khel ding a, a lamdangin ah tuni-in ah Topa hoihnate mu toto ding hi hang ci-in ah i Topa min tawh kigen nuam hi hang. I thugenna om mah bangin ah khatna, i nuntakna sungah khamuanna za a za nei-in Kha Siangtho tawh a kidim dingin Topa in a thakin thupha hong pia hen la, bek tham loin i lungkhamna, i dahna, i singimna khempeuh tuni a kipanin Topa khepung tunpih in Topa maipha zonna a i neih theih nadingin Topa in tuni i genkhiat kammal tungtawnin a thakin ah a dah a kap ginnote ahi zongin sanggam u le nau mimal khat kimciat a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Lungdam ei.